Ассаламу Ӏалайкум, кагий нах. Тимур, вати. Хьажал, ер я хьона законный. Законный бага ба хьона ер. Хьал на самом-то деле бага яхар, хӀанз тахан-м, именно ветка. Е ветка бага хинна дӀаяхай ер, названи хинна. На самом деле бага яхар хьал ер да. Бага отта яхар да ер хьал. Укхаза бага оттаяь хьал, цига бага оттаяь, цига бага оттаяь хьаяь ер, хьажал. Ер Ӏашта хьал мел айю дукха дольше йоаг ер. Горит дольше. Иштта Ӏа хьанийсме ю. Ӏа лохме ю яьрча йоаг. Хьалан цаӀ Ӏооттаяьй Ӏа, хьал ер йодаш, йодаш, йодаш хӀанз хьада ма кхаьчча, ер зега йоаллаш ер хьалотталургья. Ер укхаза дӀакхачалехьа укх чу цкъа Ӏочуйолларгья. Цунца из хьалоттаргья, цу цкъа Ӏочуйолларгья. Иштта оттаеш, оттаеш, йодаш, йодаш, иштта ха йоаккх, хьалгой хьона, йоаг ер дика. Ер я-кх хьона ер вай дедовский светильник. На самом-то деле бага яхар, бага отта яхар, хьал из бага отта яхар да из, из пазаш. Но тахан именно укх дахчах йисай из цӀи, бага оал цох. А хотя е дахча-м, любой дахча хила йиш я, йоагаш йола дахча бе яц. Екъа дахча кӀезига лохо Ӏайъаш любой ер йоаг. Но ер мо дика ца йоаге, цудухьа именно укхох яц из название. Название идёт отсюда. Бага яхар цу чура йоагӀаш я. Поставить в паз яхар да из, бага оттабе яхар. Йода, цу дӀа ма кхаьчча, из хьалоттаяр, иштта дӀахо гӀоргья. КхоалагӀа цкъа оттаяь, кхоалагӀа ер гӀоргья. Ну, на самом-то деле, хӀанз ер яга ялахь, сюда уже можно переставить.